Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 20 Me. Dan bilten tanto, bomaten, Prezidan Faure in al depoz en kouronn fler kot laplas bann ero, ki en memoryal pour bann ki'n mor pandan lager pour lendepandans Mozanbik. Konsey Minis in aprouv trwa propozisyon ki pe amann lalwa kontrol lalkol. Vis Prezidan Vincent Meriton avek son delegasyon in bomaten vizit bann fanmir ki'n ganny afekte par sa move tan yer. E Direkter Zeneral WHO in dir ki risk pour Ebola propaze i reste tre o e ki sa lepidemi i enn bann kriz lasante pli konpleks. Bilten an detay, Prezidan Danny Faure, lo son dezyenm zour pour vizit deta Mozanbik, in ozordi rankontre son omolog, Prezidan Filipe Jacinto Nyusi, kot pale prezidansyel. Zot in fer kozri apre, e apre sa, Prezidan le de pei in siny trwa lakor. Sa i en lakor korperasyon zeneral, en lakor servis aeryen e en lakor dan sekirite lord piblik. Lakor ti sinyen lo kote Sesel par Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Msye Maurice Loustau-Lalanne. An sortan kot pale prezidansyel apremidi, Prezidan Faure ek son delegasyon ti rankontre e fer kozri avek Speaker Lasanble Nasyonal Mozanbik, apre i ti al vizit Por Maputo. E apre en vizit ki ti fer avek lapes tradisyonnel, me lazournen travay ozordi ti konmanse bomaten avek en vizit kot Memorial Hero Square. Sa i en landrwa kot i annan en moniman ki'n ganny fer an memwar bann gerye ki ti mor dan lager pour lendepandans Mozanbik e Portigal. Laba, Prezidan ti depoz en kouronn fler pour onor sa bann ero. Konsey Minis in aprouv propozisyon ki pe amann lalwa kontrol lalkol. Sa i osi enkli kontrol piblisite lalkol e sanzman dan kriter pour donn license pour lalkol. Boner sa mwan, Lazans pour Prevansyon Labi Lalkol ek Reabilitasyon, APDAR, ansanm avek diferan partener parey Minister Lasante, ti rankontre e diskit plizyer posibilite pour amelyor polisi lo lalkol e envestir plis dan ledikasyon lo sa fleo. Dan kad zefor pour met plis kontrol lo lalkol, Konsey Minis in aprouv trwa propozisyon lalwa ki Departman Zafer Legal in vin avek. Sa i anliny avek lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer an Fevriye pour ki i annan plis kontrol lo lalkol. Depite Sekreter Konsey Minis pour bann Zafer Enstitisyonnel, Johnny Bastienne, i dir ki sa lalwa pou met plis definisyon lo sa sekter. So, premyerman, moratorium pour delivre bann nouvo license bann prodikter labwason lalkol. E osi pou annan en provizyon lo kontrol bann piblisite ek an koneksyon avek lavant lalkol dan pei. E en provizyon lo bann label, lo bann boutey lalkol, swivan sa lalwa ki ti'n ganny met an fors par Minister Lasante osi. E osi provizyon lo sa lespas ki bann laboutik pou bezwen fer amenaze kot zot, zisteman pour permet lavant lalkol e pour zot kapab zisteman ganny sa license. Pou osi annan sanzman dan ler vann lalkol. Dan lasemenn, Msye Bastienne i dir ki lalkol pou vann 1 er edmi apremidi olye 11 er bomaten. E dan wikenn, lalkol pou vann apartir 8 er edmi bomaten ziska 11 er diswar. Pou osi annan sanzman dan pri license. Met lalkol an boutey, par egzanp, i sorti 500 roupi pour li al 10 000 roupi. Pour bann ki annan laboutik lavant lalkol, par egzanp, i pou sorti 300 roupi pour al 3000 roupi. Pour bann bar piblik, 1500 roupi pour al 5000 roupi. E bann members club sorti 1500 roupi pour al 5000 roupi. Bann toddy bar pou sorti 50 roupi par lannen pour al 100 roupi. Baka pou sorti 400 roupi par lannen pour al 1000 roupi. Lapire, 100 roupi pour 1000 roupi. Apre pour bann laktivite o plenner, 500 roupi par zour pour vin 1000 roupi par zour pour ziska 3 zour laktivite. Apre, odela 3 zour par aktivite pou vin 10 000 roupi. To deba in touzour ase ba, zisteman, e bann dimoun ki pe vann kalou, zot napa sitan sa prodiktivite pour zot kapab pey en license ki tro, tro ser. Sa bann sanzman i ekspekte pran lefe an Zanvye lannen prosenn, dapre lanons ki Prezidan Faure ti fer dan son diskour Leta Lanasyon. Me avan ki sa i arive, sa bann propozisyon lalwa pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Anviron 10 lakour in ganny afekte avek delo ki'n monte yer swivan gro lapli ki'n tonbe. Sa i sirtou dan rezyon Anse Aux Pins, Au Cap e Pointe Larue. Dan laplipar landrwa, labou in antre dan lakaz bann zabitan e afekte zot pake. Vis Prezidan Vincent Meriton ansanm avek DRDM, Lazans Transpor lo Later, Departman Gouvernman Lokal, Departman Lanvironnman e manm Konsey Rezyon Les ti vizit enn de landrwa dan Anse Aux Pins ki'n ganny afekte. Dan 11 er, letan nou ti pas kot lakour Madanm Guérins, ti ankor annan bokou labou partou. I dir ki ler lapli ti pe tonbe, i pa ti kot son lakour. Be ler mon'n antre lakaz, zis bann dimoun ki ti la, bann vwazen, i dir ek mwan koumsa, "Be Madanm Guy," i dir, "kot ou i orib, delo in mont dan ou lakaz, in antre dan ou lakaz." Mon dir, "Ki mannyer?" Mon ti ankor la. Ler toudswit mon taye, mon vini, ler mon vini, nek zis mon dir, "Me Bondye, ki'n arive?" Ler toudswit mon telefonn DA Anse Aux Pins, i dir ek mwan koumsa pour dir in deza vin tir portre bann zafer, alor in donn mwan nimero telefonn DRDM pour mon kontakte, mon'n kontakte. Ler ti ariv sa dezas, ti ariv menm zafer parey kwa in arive. All right? Be mon ti averti landrwa konsernan, mon ti dir ek zot pour dir be sa problenm, zour ki pou annan sa problenm gro lapli, i pou ariv ankor. Be i zis ki mon'n sey dir zot vin aranz sa drenaz la, be zot in pran en pe letan, pandan 5 an, zis mon ankor dan stay dan sa pozisyon. E mon'n demann zot osi pour mwan fer en pti miray a bare, konmkwa ki ler delo i vini la, i a tap laba, i pa vin anndan. Lakour Madanm Guérins i parmi plizyer ki'n ganny afekte swivan sa gro lapli e bomaten, Vis Prezidan Vincent Meriton, ansanm avek reprezantan sorti kot diferan lazans parey Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, Departman Gouvernman Lokal, Departman Lanvironnman ek manm Konsey Rezyon Les, ti vizit diferan landrwa pour vwar en pe dega ki gro lapli in fer. Nancy Gilles ek son fanmir in reste Karyol pour anviron 46 an. Zot osi, delo in antre dan zot lakaz e afekte zot pake. Madanm Gilles i dir ki zot in bezwen kas miray pour tir delo. Yer, apre sa gro lapli, kot mon ti pe kwi manze dan lakwizin, mon msye ti alert mwan ki ti dir mwan delo pe konmans antre akoz pon i bouse. Me ler nou ti ariv lot kote deryer dan lasanm kot mwan, delo ti'n fini mont antye lo mon lili e ti pe konmans antre dan salon. Kot nou ti napa kontrol pour nou kapab retir nanryen apard ki ler sa lapli in kalme. Dan plato Onezime Estate, larivyer Grand Bassin ti'n deborde e delo ti'n monte partou. Sa in osi fer lanmar plen e anmenn labou dan lakaz Madanm Jordan Ernesta. Letan sa lensidan ti arive, i pa ti kot lakour. Son vwazen osi in ganny menm problenm. Vini, kannal partou la. Prezan mon vini, mon donn lanmen pour mon netwaye, mon pti pe ti bann keksoz in met anler touzour. Kantite ou bann zafer in ganny afekte? Larmwar delo in antre parey labitid, apre dan kabine partou laba. Savedir kot in antre konmsi zis bann tiles, tiles, ou war, selman zis la, sa avek sa, sa larmwar anba. Delo in antre ladan, wa. Fodre fer pa mwan sa larmwar, toultan mon pa kapab depanse aste larmwar, tou, depi mon isi, mon pa konnen konbyen larmwar mon'n aste ek delo, delo i gannyen, san pini. E ki kase, lape dan de trwa zour, wa, li pe tonbe. Vizit landrwa, en? Ok. Nou pe fer la, e nou demann osi ladan ki ganny sa kalite problenm. Apre la, lot kote osi, i a bon monte. Bann konsiderasyon ki nou pe pran, se get dan posibilite, nou annan de opsyon. En opsyon, tir zot isi, gouvernman i pran, me dezyenm opsyon, se ki tir zot dan fason tanporer, rebatir isi avek en nivo eleve, avek serten aranzman ki pou gannyen avek fanmir, apre retournen. So nou pe gete akoz lannen ale, lannen vini, menm keksoz i arive. So, nivo, problenm se ki nivo i pli ba isi. E nou bezwen lev li, si nou fer okenn lakaz, bezwen lev li pli o, avek en baz ki byen for. Me si zot fouye, fouy sa lanmar ankor? Non, pa pou fer nanryen, pa pou fer nanryen. Sekreter Prensipal Zesyon Risk ek Dezas, Msye Paul Labaleine, i dir ki malgre i annan bann landrwa kot delo in monte, keksoz pa'n osi grav parey zot ti pe ekspekte. I dir ki sa vizit in plizoumwen pou etabli sours problenm e bann teknisyen i a fer zot evalyasyon. I pa that grav, si oule. Yer nou'n entervenir ki mannyer nou'n kapab. I pa'n grav ki ou pe dir kot nou bezwen tir dimoun dan lakaz, bann zafer. Me selman i annan landrwa kot delo in antre dan lakaz, parey la kot nou ete kot sa madanm la, in koz en lenkonvenyan pour zot, sa, oke. Me prezan selman larestan, non, zot in kapab kontinyen viv, zot in kontinyen zot Dimans, oke. Nou pou bezwen refer letid la, konman nou annan letan sek vitman, pour vwar ki mannyer nou kapab rezoud sa bann problenm at source. I annan ki kapab konplike, akoz bann landrwa kot bann dimoun in konstri, i en pe problenm parfwa, i en pe lo lanmar, en pe tro pre ek larivyer. Vis Prezidan in donn bann lazans konsernen ziska Merkredi pour rod en solisyon pour ed bann viktim ki ganny afekte avek delo monte tanzantan. En gran kantite pwason mor in ganny trouve lo diferan lans lo La Digue resaman, tel ki Anse Vert, Anse Patat e Anse Golette. Sa wikenn, bokou ti'n ganny vwar lo lans Gros Roche. Minister responsab pour lanvironnman in dir ki zot okouran sa sitiasyon e zot pe anmas plis lenformasyon pour determinen kwa ki pe fer sa bann pwason mor. Me zot pe soupsonnen ki sa i kapab annan pour fer avek sa sitiasyon algal bloom ki pe afekte bann zil tel ki Denis e Praslin. Lasosyasyon Propriyeter Bato Praslin in asiste enn son manm ki napa en pansyon retret. FBOA in kontribye avek fon pansyon pour Msye Ahmed Esther. I resevwar en pansyon tou le mwan, e tandis ki Msye Sonley Esther, en lot peser ki'n pran retret, pou resevwar 5000 roupi par mwan pour en peryod 5 an. Sa in posib atraver larzan ki sa lasosyasyon in ranmase atraver konpetisyon lapes Red Snapper Challenge ki ti organize lo sa zil resaman. Sa prezantasyon pour sa de peser ti deroul dan batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin, dan prezans Chairman FBOA Praslin, Richard Bossy, bann manm sa lasosyasyon, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Les Canailleurs, e staff Fon Pansyon. FBOA ti organiz konpetisyon Red Snapper Challenge mwan pase, ki ti ganny dekri konman en gran sikse, e larzan ki zot in ranmase ti'n prevwar pour ed enn zot manm ki napa en pansyon. Msye Ahmed Volcere, aze 58 an, ti annan gran posibilite pran son retret san ki i ti pou annan en pansyon. E sa i le ka pour bokou peser, akoz zot pa'n kontribye avek fon pansyon. FBOA in profite la ki bann dimoun ki travay pour zot menm, ouswa self-employed, ki pa ankor depas laz retret, ki 60 an, i annan posibilite pour pey bann aryeraz zot kontribisyon apartir 2006 an montan. Prezan, Msye Volcere i en manm Fon Pansyon, i reste li zis pour pey ankor zis 2 an pour konplet 10 an kontinyel pour li kalifye pour en pansyon. Tandis ki Msye Sonley Esther pa'n kalifye pour ganny en pansyon, me lasosyasyon i dakor pour donn 5000 roupi tou le mwan, sa pour ale pour 5 mwan. Msye Esther in osi resevwar kontribisyon finansyel avek ganyan trofe King Snapper Sport, e se son garson ki ti prezant sa pri. Mon remersye bann lasosyasyon avek Fon Pansyon ki'n ed mwan pour en ti kontribisyon. Zot mersi bokou. E ki ou anvi dir ek bann lezot peser petet ki pa pe pey zot pansyon? Be si pour mwan i normal, zot osi kontribye pour konmela. E pa pour pli tar i a bon pour zot, wa. Dir zot bokou mersi. Tou bann zanmi peser, mon kontan pour ede, pour donn mwan en ti ed. Kontan. Ek mon malad, mon malad, mon kontan. FBOA Praslin pe ankouraz peser pour pey zot kontribisyon avek Fon Pansyon. Nou'n fer sa nou ti promet, e nou annan Msye Ahmed Volcere ki nou premye kandida ki nou'n swazir, e ozordi nou proud pour donn li sa pansyon ki ler i retire, ankor dan 3 an, i pou annan en pansyon pour sa lavi. Parey tim pansyon in fer sorti ozordi, napa, there's no way you can lose by paying en pansyon depi ozordi. OK? Bann ki'n en pe tro tar, nou pou still sey ed zot, nou pou still find a way. Me selman pour bann ki ankor annan letan pour peye, why not? Konpran? It's a win-win pour zot menm, en. Bann peser prezan kot sa rankont ti ganny leklersisman lo bann benefis ki egziste kot Fon Pansyon, e i paret zot ti enterese pour zwenn Fon Pansyon. Me ki lalwa Fon Pansyon i dir konsernan bann dimoun ki travay pour zot menm, e si zot oule back pay zot pansyon akoz zot pa'n kontribye dan lepase, ki fodre zot fer? Zot lalwa pa'n fer peyman pour zot mandatwar. Pour zot i lo en baz volonter. Me selman keksoz nou bezwen konpran byen. Self-employed zot, zot ti vin on board apartir Zanvye 2006. Savedir si ou en dimoun ki ti pe travay pour ou menm, pandan sa bann letan petet ou pa ti vwar pour dir i annan sa nesesite pour ou pey ou pansyon. Ozordi probableman avek bokou sa bann marketing ki nou pe fer, sa bokou leksplikasyon ki nou pe donnen, ou'n santi ou pli konfortab, ou kapab apros nou lofis. Avek tou, ou pou anmenn ou bann record ki ou bezwen. Par egzanp, si ou'n anrezistre kot SRC ki most of the time i en must, me selman i annan bann self-employed ki zot pa bezwen anrezistre laba, ou anmenn ou bann dokiman, ou vin kot lofis. E nou, nou kapab anrezistre ou from January 2006. E la, ou kapab back pey ou kontribisyon. Savedir ou bezwen pey sa bout ki ou pa ankor peye pour ou anmenn li azour. E sa i aplikab pour bann dimoun ki pe travay pour zot menm, akoz zot, zot pou bezwen pey toulede kote zot menm. Manager Biro Fon Pansyon lo Praslin, Tessie Poris, i dir ki zot anvizaze al direkteman ver bann peser pour montre zot bann benefis pour kontribye pour en pansyon. Vi ki lannen pase nou ti target bann artis, sa lannen nou pe deside avek bann peser. So nou anvi sansibiliz bann peser pour zot kapab zot osi vin on board ansanm avek nou dan pansyon, pour zot kapab kontribye ver pansyon e alafen pour zot kapab benefisye letan zot pran zot laz retret. De zonm sorti Les Mamelles, enn 28 an e lot 44 an, e en zonm 22 an sorti Au Cap, pe rimann pour 14 zour ziska le 3 Zen. Lakour Mazistra in rimann zot apremidi, antretan ki lotorite i fer plis lanket dan sa ka. Zot ti ganny arete Sanmdi an relasyon avek lenportasyon en kargezon drog anviron 1 kilo dan en parsel ki Lazans Kont Drog, ANB, i soupsonnen i eroin. Sesel e Repiblik Tsek in agree pour agrandi zot korperasyon dan lasante. Minis Lasante Jean-Paul Adam yer ti sinyen lagreman korperasyon avek son omolog Repiblik Tsek, Genève, Laswis. En kominike sorti Minister Lasante i dir ki sa lagreman i kouver diferan laspe parey swen pasyan, resers e osi fer provizyon pour formasyon e lesanz travayer lasante ant le de pei. Sa kominike i dir ki le de minis in diskit lenplimantasyon sa taks lo labwason ki annan en serten poursantaz disik ladan. Zot in osi diskite ki mannyer le de pei kapab partaz zot leksperyans dan fason ki zot tret dimoun ki lo drog parey eroin. I annan sis Seselwa ki pe etidye medsin e de sitwayen Repiblik Tsek ki pe travay kot lopital Sesel. Sesel ava pour premye fwa selebre Lazournen Enternasyonal pour Diversite Kiltirel pour Dyalog e Devlopman demen. Minis responsab pour Lazenes, Spor e Kiltir, Minis dezinyen Macsuzy Mondon, in dir ki diversite kiltirel i en parti enportan limanite akoz i promouvwar diferan pwennvi, diferan fason fer keksoz, i donn limanite son larises e kouler. Minis Mondon i dir ki lemonn globalize ki souvandfwa kree en kiltir, en lemonn i annan lenpak negativ lo bann idantite lokal, partikilyerman pour bann pti pei, pti leta zil e pti sosyete parey Sesel. I alor enportan ki nou vizilan e nou sovgard nou kiltir ki determin nou koman en pep e nasyon. Lanfaz sa lazournen i lo rol medya koman promoter kiltir e lendistri kreativ. Alor nou tre konsyan lenfliyans medya kan nou adres size kiltirel. Alor nou devret sansib, respekte e toler tou form kiltir se nou e dela nou lafrontyer. Premye festival Afrobeat pe al fer Sanmdi le 25 Me avek bi selebre lanmizik Afriken e anmenmtan anmas larzan pour ankouraz inovasyon nimerik dan pei. Parmi bann artis ki pou performen kot Mini Stadium anvil, i en gran santer popiler Britanik dorizin Ganeyen, Fuse ODG, e lezot santer Seselwa. Sa levennman i pe sponsor par Labank Barclays, Round Table e lakonpannyen Seychelles Breweries. Fuse Odigee, en artis Britanik dorizin Ganeyen, mye koni isi Sesel pour son sanson Azonto, ki ti lanse an Septanm 2013, pou isi Sesel pour performe Sanmdi le 25 Me dan Mini Stadium, dan premye festival Afrobeat ki fer isi dan kad Fet Afrik. Sa i pour en spektak ki pe konmans 9 er diswar, i ale ziska 2 er bomaten, kot Fuse Odigee, aze 30 an, ki popiler atraver lemonn, pou perform pandan anviron 1 erdtan devan lodyans Seselwa. Pou osi annan lezot artis Seselwa ki pou performe sa sware, tel konman Elijah, Pouso, KJ, Swag Tunes, parmi lezot. Se Labank Barclays, lakonpannyen Seychelles Breweries e Round Table Seychelles ki'n kolabor ansanm pour fer sa festival. Fuse Odigee i en dimoun ki mon krwar tou dimoun Sesel i konn son lanmizik. Petet zot pa rekonnet son non, selman tou dimoun ki sers son lanmizik, zot konnen sa bann sanson. Depi 2013, nou pe danse sa bann sanson. Alor, nou ti anvi met en pti icing on the cake, parey zot dir, ler nou pe anmenn tou nou bann artis lokal, anmenn en act ki nou konnen Seselwa pou osi pou apresye, e sa se Fuse Odigee. I annan son lanmizik, son bann sanson depi Azonto, Antenna, in kolabore avek Wyclef Jean, Sean Paul, la resaman Ed Sheeran, e bann gro, gro artis, e in fer tre byen, in fer tre byen dan son karyer, e mon krwar nou pou apresye sa ki pou anmennen pour azoute pour sa levennman. Msye Stanley dir atraver sa festival, zot anvi ranmas larzan pour etabli en kour kot bann zenn pou kapab aprann fer bann progranm inovativ oubyen sa ki nou apel apps ki ganny servi lo bann smartphone, tel parey Uber oubyen Bouze. Sa en progranm lokal ki'n ganny devlope ki montre ou nimero taksi ki pli pros avek ou. Absa Group Limited i parent company Barclays Bank Seychelles. Vreman, i annan en pasyon pour inovasyon, en pasyon pour tou bann teknolozi, bann keksoz digital, akoz mon krwar pour lefitir, tou keksoz pou arive lo nou telefonn, lo mobile phone, smartphone, la menm la kot bann devlopman pou arive. E pourkwa pa Sesel? Akoz nou pa sey ed nou popilasyon osi avek sa bann skills pour zot devlop sa bann prodwi ki nou pou servi nou menm toulezour, bann pti problenm ki nou kapab fer solisyon avek lo mobile phone, e nou, sa pasyon i la pour sa bann kalite devlopman. Larzan ki pou ganny ranmase atraver lavant tiket, souvenir, rafresisman zour sa festival pou ganny servi pour sa proze. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen e sa semenn de minis i ekspekte pas devan Lasanble. Sa se Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, ki pou reponn plizyer kestyon bann manm lo size son minister, e dezyenm se Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ki pou fer en deklarasyon lo progranm sekirite sosyal. Pou osi annan kontinyasyon deba lo Lalwa Devlopman Tourizm 2019 e Lalwa Saler Servis Piblik 2019. E sa semenn pou osi annan senk mosyon. Mia e Extra Big in ranport pri meyer artis fanm ek zonm dan seremoni Takamaka Music Awards ki ti fer Vandredi kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa seremoni sa lannen fer anba en nouvo non ki pe ranplas Airtel Music Award, lefe ki se lakonpannyen lokal Takamaka ki pe sponsor sa aktivite. Dan sa seremoni, ti annan prezantasyon pri dan 10 kategori. Se ti dan en seremoni karpet roz e en resepsyon koktel parey dan stil bann spektak prezantasyon pri ki fer lo nivo enternasyonal ki Takamaka Music Awards ti fer pandan pros 2 erdtan kot Sant Konferans Enternasyonal. Takamaka Music Awards i en platform pour rekonnet e apresye bann talan lokal e bann kreasyon artistik orizinal dan tou son splander. Eski ou war ou tanto pe al avek en sa award dan lakour? Of course. Mon pe dir, nou bezwen donn en aplodisman bann fanm ki annan konfidans, non? Dan sa seremoni, ti annan anviron 50 artis ki ti'n ganny nominen dan 10 kategori. Mina Telemaque, aze 32 an, en nouvote lo lasenn lanmizik, ti ranport pri meyer artis feminen. Mye koni konman Mia lo lasenn lanmizik, i ti lans son premye album apele Prezan lannen pase. Ou rapel nenport kwa mon ti a fer pour li. Sa ou tou spesyal vwa liniver tou wi. Mon lo mitan kin mon top bat pour li. Kin mon sexy body sexy, sexy. Ti annan tou rezon pour happy man. Mon le kriy Travis, Eddie. Mon le dir zot mersi zot tou. ki'n pous mwan pour fer mwan ariv la. Relations Band osi ki'n la siport mwan bokou. E tou lezot dimoun dan en fason ou en lot ki'n ed mwan pour mwan ariv la ozordi. Si ti napa zot, mon pa ti pou la. E mersi osi tou mon bann fans. Yes, mon'n arive fer li. Pri pour meyer artis maskilen ti al pour Extra Big, e sa i fer dezyenm fwa i ranport en tel pri. Sa artis i pa nouvo lo lasenn lanmizik, lefet ki in lans son wityenm album apele MP3 lannen pase. Se son koleg Jarimba ki ti aksepte son pri lo son par dan son labsans. Dan sa seremoni, Jarimba pa ti sorti lanmen vid, me ti plito ranport pri pour meyer sanson pour 2018 ki apel I Kas Zot Leker. Pri pour meyer nouvo artis maskilen ti ranporte par Louis Vidot e lo kote bann fiy i ti al pour Kiara. Sandra, ki'n deza ranport de fwa Airtel Music Award, ti sa fwa si ranport pri meyer enterpretasyon sanson Joseph Louise ki annan konm tit Mordli. Mon krwar zot tou zot konn sa, zot pou ed mwan sante la, en? Annou ale. Papa, akoz ou rezet mwan? Papa, mon menm ou zeritye. Pri pour meyer kolaborasyon ti al pour Divilio, en nouvote lo lasenn lanmizik, avek son sanson Intala, ki'n sante ansanm avek Chico Martino. Dan son leker mon fini kit son not. Pa pe pez next, mon lo repeat san fot. Zis ou ki konte, me nou pe dekontrole. Sinon si se pou koze, keksoz a pli mye. Pa pe forse, plito dir zot laverite. Inta, inta, inta. Akoz intala, intala, intala. Dan sa seremoni Takamaka Music Awards, Joseph Sinon ti ranport pri pour meyer album tradisyonnel, tandis ki pour gospel, sa ti al pour Jean Ali. Pri onorer ki rekonnet en artis ki'n fer en kontribisyon enportan dan devlopman lanmizik Sesel, ti al pour Céline Jean. Nou a rapel ki Céline Jean ti popiler dan bann lannen 1990 avek son sanson En roz i bezwen lapli. E finalman, pri pour swa piblik oubyen People's Choice ti al pour Nara. E konman pri, bann artis in ranport en trofe dan laform en zez ki en lenstriman lanmizik tradisyonnel, pri larzan parmi lezot. Takamaka Music Awards pe ranplas Airtel Music Awards e lakonpannyen Takamaka Rum in promet pour kontinyen sponsor sa levennman pour 3 an. Nou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Prezidan Danny Faure, ki lo en vizit deta Mozanbik, in ozordi rankontre son omolog, Prezidan Filipe Jacinto Nyusi, e trwa lakor in sinyen ant le de pei. Konsey Minis in aprouv trwa propozisyon pour amann lalwa kontrol lalkol. E Vis Prezidan Vincent Meriton e son delegasyon in bomaten vizit bann fanmir ki'n ganny afekte par sa move tan yer. E Direkter Zeneral WHO in dir ki risk pour Ebola propaze i reste tre o e sa lepidemi i enn ki en kriz lasante pli konpleks. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.